Bu kitap bir akademik kitap kibi sayılma mülkün. Bu kitapqa kirgen eserlerniñ müellifi Ethem Feyzi sayıla. Bu kitapnı tertip etici men sayılam. Bu kitapqa kirgen eserler 1917 ve 1918, 19 senelerindeki Millet gazetasında basılğan publitsistik eserlerniñ rusça tercimesidir. Yani arapça, farsice, osmanlıca tesirinde yazılğan eserler sayıla, publitsistik eserler. Bularnıñ müellifi Ethem Feyzi olaraq biz alıştıq da, meselâ, Numan Çelebicihanlarnı alsaq, Asan Sabri Ayvazovlarnı alsaq, Cafer Seydametlerni alsaq, bularnıñ siyasiy eserleri, diniy eserleri olsa bile, onıñ bam-başqa eserleri, yani publitsistik eserleri, onıñ publitsistik eserleri bütünley ekonomikağa bağlıdır. Cafer Seydametnen beraberlikte Sorbonnada bir odada yaşap oquğan bir baladan beri ola. Sorbonnada ekonomikadan, geografiyadan bilgilerini alıp da Qırımğa kelip de tamam bu ekonomika ceetinden büyük bir analizler yapqan, bütün dünyanıñ ekonomikasını analiz yapıp da qırımtatarlarnıñ ekonomikasını bir yerge ketirgen adam sayıla. Meselâ, ne ayta öz eserlerinde? Onıñ eserleri sayesinde Qırımda açılğan banklarnıñ aqqında, qırımtatar milliy banklarnıñ aqqında açılğanlarını bile bilemiz. Bu, onıñ sayesinde qırımtatarlarnıñ arasında zenginler çıqıp da, bu bankqa million ruble bergenler de var. Bu kitapqa kirgen maqaleler, publitsistik maqaleler, Qırımtatarlarnıñ o devirdeki ekonomik yaşayışını añlatqan eserler sayıla. Olarnıñ spetsifikasını açıqlağan maqaleler sayıla. Altmıştan ziyade maqaleler bir kitapta tercime etilip qoyuldı. Bu kitaptaki maqalelerniñ üzerinde yazıcınıñ ömrüni yazdım. Sorbonnadaki onıñ oquğan bu büyük bibliografik materiallarını qoydım. Bu kitap aslında bütün qırımtatarlar içün ve qırımtatarcanı bilgen ve bilmegenler, tarihçiler, medeniyetçiler, edebiyatnen oğraşqan, publitsistikanıñ evriminen, evolütsiyasınen oğraşqan jurnalistler içün de meraqlı sayılır. Kitap satılıqta yoq, kitap yalıñız kitaphaneler arasında, elektron variantı da dağıtıla. Eger de pek istegenleri olsa, menden bir-eki kitap da alma mülkün, satın alma mülkünler.